Kaya itinaytoy nga gundaway kakabsat, kasi makita tayo, Pastor's Appreciation Day, nang saan tayo nga limitaran iti sa unay Apo Diyos, nga may paaylaan kada iti papastor tayo kakabsat. Ni Apo kayat na iti makipatang haalang nga kada iti papastor tayo. Ng ni Apo Diyos kayat na nga makipatang kakabsat. Pati kada tayo nga miyembro da tayo nga tattao iti unag iti iglesia kakabsat. Iti sa una, mabasa tayo iti Juan Kapitulo 10 nga naibasa tayo, iti kunanay iti versikulo 1. Sinalita na Jesus dahito yung pangnari kadakwaga. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti tao asaan na sobrang itirwangan, ti pagapunan, iti karnero. Ngam pumalayat iti iti sabali pagnaan, may saan mananakaw ken tulisan. Ti simrap itirwangan iso ti pastor iti karnero. Isu iti ilungatan kay aywan itirwangan, denggen dagiti karnero titinok na no awagan dagiti nagnaganda ket irwar na ida. No mairwar na dagiti karnero magna iti sangda ket sumurot da ken kuana agsipod ta mailasin da kitimat na. Verse 5, saan da sumurot iti gangganaet no dikat itarayanda agsipod ta saan da ang mailasin kitimat na. Dahito'y kakabsat at may nga pangarig, no kaya tayo nga makita di si bubukal nga pangarig na inaramat nga po tayo nga Jesus. Basahin tayo di si bubukal nga Kapitulo 10, iti 1 kakabsat. Kat dahito'y kat ilustrasyon nga inaramat ni Apo Diyos, takno mailawlawag na dagito'y talong na termino. Umuna kakabsat, iso iti tupa, wano iti Ilocano karnero, iti English sheep. Anya ba gamin? Uno anya ba daytoy nga tupa, sheep, uno karnero? According to research ko kakabsat, actually personally, sa anak pa nga naka-encounter iti may isang sheep, kung kunanay ginabasa, iti may isang kanong karnero, daytoy kat may isang animal nga naalumanay. Uno ti English kat gentle, na ulimak kanumpay, natalna kanumpay iti may isang karnero. Yan daytoy iti pagasima nga description da, iti may isang karnero, inosente ka nga animal. Iti may isang sheep, kakabsat, na naka ang ituro, kin saan amang magdal, iti daktal nga parikot ka iti mga aywan ken kuana. Saan siguro nga, tinakasagsang taon unay dahito nga animal, nga mabalin nga no i-compare tayo kadag iti dadumapay nga animals, nga tataraknan iti may isang nga manalod kakabsat, at mabalin nga makita tayo, iti daktal nga nakaidumaan iti ugali na. Iso nga rod nga iti karnero kakabsat, tupa wano sheep ket kinaramat iti Biblia amang representar, mang simbolo kadag iti namati. Wano di makunkuna tayo, kukulagan tayo nga arban ni Apo tayo nga Jesus. Nung kuna tayo nga arban, it refers to a group. So nung kuna tayo nga arban dagiti karnero, kaya nga sawan, dagiti grupo dagiti anak ti Dios. Grupo iti karnero, datayo kakabsat, datayo nga nakatugaw, pinagdangdangang iti daytoy nga gundaway. May kadwa kakabsat, nga nasken tayo nga ilawlawag iti daytoy nga gundaway. Di makunkuna nga naimbag na pastor. Nabasahin tayo isi bubukal nga John chapter 10, mabasa tayo di jay, the good shepherd na kunada. Kat awan sa bali kakabsat, natutukuyan na daytoy nga imbag, no maimbag nga pastor, no nilaan ako tayo nga Jesus kakabsat. Ngayon, haan nga gapu tayo isunat ti kaimbagan nga pastor, sino nga rin dagiti makunkuna nga pastor, na i-appreciate tayo iti dahito nga gundaway. Ni Apo kakabsat, no basahin tayo iti Biblia, mabasa tayo dagiti instances, ng imbagana di jay, nga iti may isa nga pastor, kat dagiti tao, nga insaan ni Apo, nga agpangulong ka dagiti arban na, uno dagiti grupo, dagiti namati. Dahil tayo iti may isa nga pastor kakabsat. Kati may katlo nga nas kanilawlawag tayo iti dahito nga gundaway, nga makita tayo maglangi teksto tayo. Kat iso di magnanakaw kintulisan ni magbagana di jay. Biblically speaking, kakabsat nga iti modmudi nga gundaway, umayto dagito'y false prophets nga magmuna, dagito'y inuulbod nga papastor, nga mangisuro iti inuulbod. So nga ron nga magmuna iti Biblia nga, agalwat kayo kadagito'y nga false prophets nga magmuna na. Nga mamamutay ito pa ito nga magmuna nga false prophet kakabsat, kas agpatuloy tayo. Ituloy tayo pa iti panakipatang tayo, wano pa nang ngamamu tayo, iti may isang nga pastor, nga kasiyap appreciate tayo iti dahito nga gundaway. Una na iti muna Pedro Kapitulo 5, versikulo 2, iti muna nga part na, muna nga linya na. Una na, ay wanan nyo ti grupo dagiti mamati, ti arban
tayo. Kasi iti panangaywan, iti may sa tao, iti arban, iti karnero. Efeso Kapitulo 4, versikulo 11, kunana, isu ti nagitad iti sagsabot iti sapatauan, dinutukan natin sumagmamano nga agbaling nga apostoles, tidaduma propeta, tidaduma evangelista, tidaduma pastor ken maestro. Sumakita tayo dito'y kakabsat, nga iti pastor, kat pinili, ken dinutukan ni Apo Diyos. Mabaling na po na tayo, kat anya nga ron, tinakay dumaan na, kadagiti apostol, kadagiti propeta, kadagiti manursuro kakabsat. Iti may isang nga mauna nga pastor, kat insaad ni Apo Diyos, amang kita, iti may isang congregation. Mangkita, iti may isang iglesia kakabsat. Isuday iti pastor. Unana iti Jeremias Kapitulo 3, versikulo 15, kunana, mangisaad akto kadagiti agturay, nga agtulnog kanya. Iturayan na kayo to, abuyungan iti kinasirid, ken panakaawat. Kunana iti English, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Iti may isang nga pastor kakabsat sa anlaan nga magtalipatong iti arban ni Apo Diyos. No di kat isuda, kat pinili ni Apo Diyos, manipot iti puso na, tapno suruan na tayo, ken tulungan na tayo nga mangawat kadagiti banbanag, kanarigat tayo nga maawatan na kabsat. Dayta, iti may isang nga pastor. So mabalin tayong may baga, nga isuda, dagiti nga pastor tayo, isuda, iti mangibagi, kini Kristo, iti unang iti iglesia. Mangibagi ito lang ang kaangamang sukat. Tadagiti nga papastor tayo, kat hanga isuda ni Kristo. Isuda lang iti mangibagi kakabsat, iti arban ni Apo Diyos. Isuda dagiti, nadakamat pa yung basahan tayo gaming di Biblia, manulaon dagiti words na mabasa tayo dito pastor. Iti mostly nga nakita di dyan nga na usar kat elders, puno pang nakayan. Kat nung kitain tayo na di pa nakailawlawag, unang di description di ronda, kat umanamong iti may isang pastor. So nga iti Bible kakabsat na i-refer lang na iti pa pastor na panglakayan. Elders, actually, iti undag ti church. Kat iti na ito nagundaway, iti pagsasalitaan tayo na pauluan, dagiti karnero, ken pastor, iti iglesia. Kas kung nakita tayo kakabsat sa anlaan na sumentro kadagiti pa pastor tayo, iti mensahe ti Diyos. Tatang, ni Apo kayat na launay iti makipatang. Kada tayo nga karnero itunog ti iglesia. Kin kayat naman laang iti makipatang. Kada iti papastor iti unag ti iglesia. Anya katilag iti banag nga masapul tayo kas karnero ni Apo Diyos. Nga masapul tayo kung mga laglagipan kakabsat everyday in our life. Kas may isa na namati, umuna. Ti karnero iti Diyos, mailasin na, ken surutan na, ikitimog ti Diyos. John chapter 10 verse 27, kuna na dajay. Danggan dagiti karnero titinag ko, amok kita, ket surutan na. Namiti na ito nagundaway kakabsat, at iti question dito tunggal may isa kanya tayo. Nung ata makipatang ni Apo Diyos kada tayo, nung ata umay dagiti tiyempo nga agtimot ni Apo Diyos kanya tayo, kumusta tayo nga karnero nga kapatpatan na. Mailasing tayo kaditi, boses na po tayo nga Jesus. Mangmangag tayo kaditi, panakipatpatang ni Apo Diyos kada tayo. Susurutan tayo kaditi, dagiti bagbaga ni Apo Diyos, na aramidan tayo. Ngunit na tayo dagiti karnero nga aging tutulong, ken agpatpatangkan kakabsat. Ngunit na tayo dagiti karnero, nga haan tayo nga maidasig dagiti wagas ni Apo Diyos, nga makipatpatang kanya tayo. Iti Bible kakabsat, ado dagiti instances nga very audible da nga nangag iti boses ni Apo Diyos. Nung kadagito nga panpanawon kakabsat, ado dagiti na duma-duma nga wagas ni Apo, nga aramaten na, tapno makapatang na tayo, makarnero na. Umuna, pabalin niya iti nakakastasdaan nga banag. Ano yung parang imposibleng bagay, nakakamanghang bagay. Katulad ng nangyari kay Moses. Kas ano nga nakipatang ni Apo Diyos kini Moses, iti baga na nagsubli ka di Ehipto, tapno ngayon ngayaam dagiti anak ko ng Israelita. Babangan iti burning bush, kung iti may isang sumsunggad na kayo kakabsat na saan na marunurunod. Kaya basahin tayo di Exodus Kapitulo 3, makita tayo di attitude ni Moses kakabsat. Nga, di nakita na dito yung gumilgil ayaw, kuno mapupuuran na kayo, haan na marununod. Saan nga nagtaray-taray iti butang, di ka inasikgan na kakabsat. Kaya
panakipatan ni Apo Diyos kanya na. May sapay, iti nakakaskas daaw nga panakipatan ni Apo tayo nga Jesus kay ni Propeta nga Samuel. No basahan tayo yung muna nga Samuel Kapitulo 3, makita tayo di jay, na yung muna nga talo nga ayag ni Apo Diyos kay ni Propeta nga Samuel. Saan na nga haan na nga nakilala, haan na nga naidasig iti boses ni Apo Diyos. Di pagarup na, dahil ito'y boses ni Padi nga Eli, at that time, gusto ngay masigad kenwana. Ngam di may katlong ko na ni Padi nga Eli, kunana, ay, ang kupon ni Apo Diyos, iti makipatpatangkin ka. Iso nga ito, sumaruno nga agayabanan ken ka, ibagang agtuyak Apo. Iso nga di may kaupat, nakita na, kuno na-realize na, naamuan na, nalasing na, nga dahil ito'y ni Apo Diyos, boses ni Apo Diyos, kabasa. Anya pa'y, tinakakaskas daw ang panakipatan ni Apo tayo na Jesus kini ari nga Nebukadnesar. Babagon iti, may isa nga, tagtagit na. Ni ari nga Nebukadnesar, saan na nga amo, nga dito gayang nituwakas ni Apo Diyos, na makipatan kenkwana. Nga amo na iti pagbagi nakakapsa, nga masamol na, nga ibirukan na ito, iti kay papanan. Iso nga inaramit na ti aming nga wagas, tap na makabirong iti tao, nga mangilaw-lawag, no anya di kay papanan, day tangatagtagit na. So nga, imay ni Daniel, at babaon iti para matakakabsat, nga intagmat na ni Apo Diyos ketwana, ni ilaw-lawag day tangatagtagit na. Anya pa'y, di nakakaskas daw na pasama kin Saul kakabsat, ijay, dahalan nga mapan iti Damascus, at da iti nagparang may isa nga, nakaranran niya launay nga lawag, kat nabulsag ni Saul. Nang amoy yung kakabsat iti makita dito'y, may isa nga, nakakaskas daw launay nga banal. Ni Saul at that time, kat saan nga mamagiging Apo Diyos. Para parigatan na papapatayin na dagito'y Kristiyano, ngumno apay na nailasin na iti boses ni Apo Diyos. Aramid Kapitulo 9, verse 5, unana, sino ka Apo? Who are you, Lord? Una ni Saul kakabsat. Katiti da ito'y nagundaway. No, adda dagiti instances nga ni Apo Diyos makipatangkan niya tayo kadagiti nakakaskas daang mabanal. Kas ano nga tamot, unoan niya nga tamot dagbalin nga attitude tayo kakabsat kas karnero ni Apo Diyos. May ilasin tayo nga ta, da ito'y katuwagas ni Apo nga makipatpatangkan niya tayo. Uno mabuton tayo kakabsat. Ngam kas kuna iti teksto tayo, iti pudno nga karnero ni Apo Diyos, mailasin na iti timak kinuwagas ni Apo. Hallelujah. Mailasin tayo kakabsat, no ni Apo Diyos, ti makipatpatang kadagitoy na nakakaskasda ang mabanbanan. Anya pa'y kakabsat, ni Apo mabalin nga makipatpatang ken ka, babaan iti sakuna. Tunggal lukatan tayo iti Biblia. Basahin tayo kakabsat, mabalin nga makipatang ni Apo ken ka. Iti panagdengeg tayo iti sermon ken dagiti Sunday school, mabalin nga makipatang ni Apo Diyos ken ka. Isu nga no dagduma matamaan tayo gapot iti mensahe para kada tayo kakabsat. Kaya tayo natatamaan sometimes sa mga nababasa nating salita ng Diyos, sa mga napapakinggan nating sermon mga kapatid, dahil ang mensahe ay para sa atin. Sa bali na di ma-inspire ka lang, ijinangod mo. Sa bali di napabilog ka lang, ijinangod mo. Sa bali di talaga nga tumama kanyang ngay. Lakas lang nga sika, di kapatpatang dyan sa sermon. Muna di mang isusuro iti sao ni Apo Diyos. Nung nutungtang titay, kastoy nga tiyempo kakabsat. Kada dito nga panahon nga matamaan tayo kada iti sao ni Apo. Anya di attitude tayo nga karnero na. Mailasin tayo kadi nga mabalin nga dahito katuwagas ni Apo nga makipatpatang kada tayo uno saan. Uno at sakit tinapon tayo, pasugnod tayo at mabalin tayo ibaga madikon, pumanaw ako. Nung kas ko na iti teksto tayo makabsat, ulit nga ti ususto ken pudpudno nga karnero ni Apo Diyos, mailasin na dagiti wagas ken boses ni Apo Diyos nga makipatpatang ken ka. Hallelujah. Anya pa'y kakabsat, magbalin nga makipatang ni Apo kadagiti na duma-duma nga circumstance, uno pasama iti panagbiag tayo. Kitaan tayo iti napasama kadadyong na alunun iso na iti takliikan ni Job, nagrigat, na disaster, uno napukaw iti natay dagiti anak na, napukaw iti pinabaknan na, nadidigray iti salunat na. Ni Saul, niya tinapasama kanya na,
nabulag iso na kakabsat. Nung nakitaan tayo, dagiti nga pasamak na napasamak ti biyagda, inaramat ni Apo Diyos, tapno may isuro isuda, tapno may iturong isuda, tapno makorektal isuda, tapno mapabilag isuda, ken tapno agbalbalin da kakabsat. Kagiti daytoy nga gundaway, noong may kagito'y circumstances nga mabalin nga aramatan ni Apo Diyos, nga makipatang ken da kakabsat, kas ano iti attitude tayo nga karnero na. Mailasin tayo kadi nga daytoy kagwagas ni Apo Diyos, nga makipatpatang kada tayo, uno ibaga tayo nga anyamot ka ni Apo. Agdaydayaw akpay. Matalutak ba nga agsirsirbi, anyamot ka ni Apo Diyos. Ngam iti daytoy nga gundaway kakabsat, palagi pa iti tunggal may sa kanya tayo. Kas kunang iti teksto tayo, iti karnero ni Apo Diyos, mailasin na iti boses ni Diyos. Madaydayaw ni Apo, hallelujah. Makipatang iti Diyos kada tayo kakabsat, tapno iturong na tayo, surungan na tayo, palagipan na tayo, kentak nung may ibagana, iti kayat na nga aramidan tayo kakabsat. Ken iti daytoy nga gundaway, kas anak ni Diyos, as pasat iti arban na, mailasin tayo kuma, iti boses, ken timog ni Apo Diyos kakabsat. Palakpakan tayo nga hallelujah. Iti may isa karnero iti iglesia, managkararag, na ima, ti panagbadbado na, ken naimbag ti aramid na. Muna na Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8, aging gana ti 10. Kuna nag-8, iti amin nga iglesia, tarigagayak nagkararag na iti lalaki. Masapol anapudmuda iti Diyos. Verse 9, kaya't kumat anaima, kinanakmat kumati pa nagkaukawas na iti babae. Verse 10, kas maiparabot ka dagiti babae, mangmulong iti Diyos, masapol amararaunda, gapo kadagiti nang imbag na aramid ka. Gamitin na ito na gundaway kakabsat. Haan nga gapo nga di verse 8, ibagbaga na lang di jay, kat lalaki. So dapat lalaki lang di managkarara. Haan nga gapo tayo bagbaga na di verse 19, verse 10 kakabsat, na di dapat nga nainma, di panagkawus na, kinaimbag to ugali na, kat babae kakabsat, babae lang dapat ikasya. Ngamkas may sama pasat iti arban ni Diyos kakabsat, either or, babae ka man o lalaki man, dapat dagito nga banbanag at daking makita kada tayo kakabsat. Anya namin iti rason, no apay nga masapol tayo nga managkararag tayo nga karnero iti Diyos. Gaputa iti daytoy nga gundaway kakabsat, madama iti gubat. I am not referring iti gubat na mapaspasamang di Israel, nung ti gubat nga na espiritual. Jesus is coming soon. Ang muti kapuso kakabsat na mabilbilang ng kaaldaw na, iso nga agdadaras man iso na nga kasnalyon nga umurnarod, na mangkita kadagiti adipan ti Diyos na alungunan na tapno matnagin maikat iti pamati. Ngamiti na ito yung gundaway kakabsat, ibagakin ka, saan nga iti kararag, iti mangprotektar ka. Saan nga iti kararag, iti kabutong ti kagusto, no di ka ti Diyos na magkarkararaman ka. That is why I urge every one of us to pray without ceasing and let us meditate on His words day and night kakabsat. Tapno mas mangnud tayo, iti panagtimot ni Apo Diyos kanya tayo. Tapno iti kabusor adaywan da tayo kakabsat. Tapno gusto kumandag iti karnero nga matmatnag iti pamati. Tapno gusto kumandag iti karnero nga pumanpanaw iti pamati. Haano nga tiyempo kakabsat iti panagbackslide iti dayto nga panawag. Let us pray harder. Let us meditate on His words harder. Kaputa, Jesus is coming soon. Saan tayo nga ang mga ito nubigat? Nauti kaya mga nito kuntaway. Katkas karnero niya po Diyos kakabsat. Saan tayo nga agsabnong nga agkararag? Kan basalan ng isa una. Hallelujah. Apay nga magsapon mo, na dagiti anak ni Diyos, puno arban ni Diyos, kat naimada, managbadbago, kaya naimbag, pinag-uugali ka. Gapot na kakabsat ko na ni Matthew, chapter 5, verses 13 to 16. Naglawa ang pagana dyan. Nga datayo, iti asin, ken silaw iti lubong. Datayo kumati silaw, ken asin iti lubong kakabsat. Isumusto kuman, nagiti mangmangag tayo, na makikimgimong dapay, kas tayo tugali ta.
Surutan, masurot ka tayo kung makakabsat, nagiti wagas niya ako Diyos. Nagiti sursuro niya ako Diyos. Makita ko makakabsat, iti pa nagbaliw iti tunggal maysa. Tapos nagitag ko na, makastada pa'y, makikimgimong na pa'y, katagsagdan ko man. Nakababain kin Apo Diyos kapagsa. Ibagbaga kayo na kami, nagiti karnero ni Apo Diyos. Kung saan mo na makita, iti pa nagbaliw iti tunggal maysa kanya kayo. Hallelujah. Anya pa iti sumarano. Iti karnero iti Diyos, muna iti unang ti iglesia kakabsat. Ang muna iti tumulong kadag iti aramid, ang maipaay iti Diyos. Uno ang muna iti tumulong kadag iti na duma-duma nga ministry. Aramid kapitulo 6, sa versikulo 1 hingga 7. Mabasa tayo di jay, iti pa nang idelegarda, iti ubra, kadag iti pitong nga diakono. Nabasa yun di jay kakabsat. Makita tayo dito, iti importansya na, iti pa nakabingay-bingay, iti ubra, iti unag, iti church. Kaya no, anya iti resulta na mabingay-bingay, na iti nga ubra kakabsat. Nakita na iti apostol, basahan tayo, iti 12 na apostles kakabsat, nga masapol, nga mangidiligarda, mangpilida, iti pitong nga lalaki, nga mangkita iti dahito nga ministry. Kaya iti tiyan po tayo, dahito itang awagan iti nga benevolence ministry. Uno sa iti ministry, nga mangkita, mangtulong, kadag iti agkasapulan. Kat napasama nga kasta kakabsa. Tirasun na iti apostol, no apay nga ng pilida, kat haan nga isudan, iti nanggamulo dato ng ministry. Gabo iti may isa nga goal. Tapno saan da, nga mabaybayan, iti panakaiwaragawag iti sao ni Apo Diyos. Kat kas resulta na kakagsat na puta saan nga nabaybayan, iti panakaisao ti sao ni Diyos. Nagtultuloy nga, imado dagiti namati. Imado dagiti adalan di Jerusalem, ken adu dagiti papadi nga nagbalin nga Kristiyano. Ken amo tayo at that time, dagiti Jews nga papadi saan da nga mamati nga ni Jesus Christ, ket Dios. Ngem kapo tahaan nga nabaybayan, iti panakaiwaragawag iti sao ni Apo kakabsat. Imado dagiti namati, adu iti na-convert. Anya iti maadal tayo dito nga banag kakabsat. No iti may nga karnero ti Diyos, ang muna iti makipagpasan kadag iti ministry iti trabaho ni Apo. Awan iti ministry iti unang ti iglesia nga mabaybayan. So malaglagsaka na, no makikita kakabsat, nagiti juniors, napot na makita kung nakaya dan, haan kung maganda inibatan isuda, ngam indeligar mo ti responsibilidad nga agpa-practice ka niya dahil Sabado kini Jamaica. Taday di oras na ikat di jay, hindi pigsa na ipaay ko kuma di jay, ipan kumat iti sa bali. Isungatat ta, surusuruan tayo, babagan ititulong ni Apo Diyos, dagiti junior kids. At managlagsaka na kakabsat, na makikita dagiti juniors, nga idedeligar damot di ubra, igagay na dagiti junior kids na, idriyan, kapag nauna kayo sa church, maglinis na kayo ha. So maraglagsaka na kakabsat, na makikita dagito eh. Haan ko ngayon baga nga kasdyan karamitan da, na maadaan dahil dito dagsan kakabsat, kapag ang makita da nga masapol. Hallelujah. Iti children's ministry, iti dapat katugam ni Sister Paula. Nung gapot ka saan na nga magugguban, na idaligit iti sa balik. So nga naitad ni Sister Bea. Nung gapot nagikat mag na kanayon nga iso na tegsasao, iso na pagsinublatan na dito'y ang tutubo. Delegation of work. Gapot no saan mga kataas na gisuro kakabsat na gisuro lang marudan. Iso na pala tagisuro ti sala. Nag-arise ti dance ministry. Nag-igaman ni Obrina, ni Abby, gisuro kakabsat. So makita tayo na iti delegation ito work, no ang titinulong nagiti karnero ni Apo Diyos kakabsat. Awan iti mabaybayan nga ubra mapara kini Apo Diyos. Iti dayto nagundaway, kitaan tayo kadi. Anya nagiti ministry iti unang ti church na nabaybayan tayo. Na naisagdon tayo. Di pa nagpanpanunod ko kakabsat, gabot na makikita nga nagiti tatao kat agad social media tatan. So napanunod ko nga, why not
Tawid man na iti may isang ministry kapag naganan tayo fake viral ministry. So ngayon bagak nga ni Adrian Mat, i-head di dyan itong braon da, agi-share iti gospel, agi-share mo na makita da ma-post, no ada post iti page, mag-share da, kat aramatan na iti social media na mangibaga iti sasa niya po Diyos. Kat iti dito nga gundaway kakabsat, anya kadita iti ministry nga aramitan tayo iti, manaisagdungan. Uno dagiti ministry nga masapol tayo nga irugi. Hallelujah. Saan nga tiyempo kakabsat iti kinasagot kadagiti nga panpalawod. Kas kunak tatay iti jablo agdob-dobol tayo man. Isu nga datay kumamot nga anak ti Dios, datay nga karnero ti Dios agdobol tayo man kakabsat. Tapno na dardaras nga may paduyak-yak iti sa una ken ad-adupay iti kararwa nga may iyapon. Iti iglesia madaydayaw ni Apo Diyos. Hantay ko mga baling nga baliktad na hindi nakak-active tayo tagtan saanan. Saan ko mga kasi kakabsat tatay ko mga umaktibo because Jesus is coming soon. Basitan iti oras tatapay as asidan nga umayan ni Apo Diyos sa tayo sagot-sagot. Haan ko mga kasjay kakabsat. Adang iti maadal ko manipod kini district superintendent tayo. Han ko nga nang mismo nga imbaga na. Ano na kay baga. Napot ako ng mami. Apay nagdagat ni DS tayo ni Reverend Martin Bagisan. Nga aming matan nga events iti district at ada isuna. Kut ko na nagayong nakabsat. Man, lumapansin nyo, uri WM district music at da isuna nagdagat. Kataga po may abra. Baga nagayong kakabsat na una na kalang. At anong tayo kumagagot? Aramitot amin taptan, baka nubigat sa anak ko nga nabiyag. Madaydayaw niya ako Diyos. Nungay natakas di amin iti panunod tayo ang karnero iti Diyos. Di ba'y nagmayatan? Nakak-active iti iglesia, awan iti mabaybay ang ministry, uno aramid ng para kinako Diyos sa kalsa. Hallelujah. Mapunpun mo tayo kang natadituyan. Agkurang tayo kang natan iti tugaw tayo. Nung aming nga mindset tayo karnero ni Apo Diyos katkas dyan. Iyagawa kon, itag-evangelize, iyagawa kon, iti mangibagay, isasaw ni Apo Diyos, tapno umado, iti may salakan. Hallelujah, madaydayo ni Apo Diyos. Anyang pa'y kakabsat, iti may sanga karnero iti Diyos, iti may sanga iglesia. Amuna nga respetaran iti pastor na, amen. As ano tayo nga may pakita, hindi pa nang respetar tayo kada iti pastor tayo. Una, ang tulnog tayo iti pastor tayo. Danggan tayo nagiti surusuro da, manipot iti Biblia. May kadwa, bigbigan tayo ida, akas insaad ti Diyos, ang mga iwan kada tayo. Saan tayo kumaida, abarang-barungan. Hebro, Kapitulo 13, verse 17, naglawag ni Bagana Jai. Nipilbili niya ang Diyos, agtulnog kayo kada iti Panguloyo, kung tungpalan nyo, nagiti bilinda. Saan da nga agsaday, ang mga iwan kada kayo, kapot ang masapol, asumbatan danto iti Diyos, no kas ano nga inaramid da, ti paglagbengan da. Kitaan nyo di last line, unana, no di kay agtulnog kadakwada, at trabaho da, as sila nadingit, kat awan iti maited da, apag pagimbagan nyo. Kat makakatawa na klawan unay, ka just in time, nakita ko na may isang post ni Pastor Liden. So ang kinatawa, ako na di post na, daan mo nakita yun. Una na, tinasalun at a pastor, nasulong at na iglesia. Tagsuysuyaba pastor, agsuysuyabot na iglesia. Una ti English, a healthy pastor, a healthy church. And a sleepy pastor, a sleepy church. Di kagpay kas basol iti pastor, no iti may isang na iglesia kung saan na nasalunat. Basol iti pastor, no apay nga iti may isang iglesia kung nasalunat da. Kas day nga tayo di pagpagala day jay kakabsa. Ngam di inag-adal ko kakabsa, day ko'y tinaawata. No dagduma, at dapat nga tayo nga karnero, no apay nga lumaminsan, agsuyaab dagiti papastor tayo. No apay nga dagiti papastor tayo, agmisuot da. Maawalan da itigana, nakabsat, apaya. Daputa, datayo nga karnero, nagduma, pero dulis buenos na sulpong tayo, kaya saan tayo nga managtulnog. Adalan tayo kadi kakabsat kung muna ni Hebrew chapter 13. Tungpa
nagtulnog tayo. So kas ano tayo nga mapaisang David nga mapapastor, no makakaturog naman, kas ano nga makaliita. Kas ano nga maikanda, iti motivation ka kabsat. No, makita da, nga tayo karnero da ka, managtumpal, na nagiti isusurod da kakabsat ka, at kapag naanda ka niya tayo, na tayo nga karnero da, kat adda iti makita da, na pagbaliwan tayo, amen. Ken mariknada, ang unaan ti amin, nga iyak-appreciate tayo isuda. Kat iti da ito'y nagundaway, sapay lang kumangungutan mi nga papastor, na mariknayo ngay ayatun na kayo launay, and we appreciate your efforts, palakpakan tayo maniapo. Iti da ito nagundaway kakabsat, kas pamalagip iti tunggal may saan lang kung mga Pastors Appreciation Day, saan lang kung mga birthday, saan lang kung mga Christmas, ngay appreciate tayo, nagiti papastor tayo. Kas lamang ng ating may isang nga inakin ama, di man da kayo nga inakin ama, umisang kayo, maragsakan kayo, magalaygayan kayo, no ti anak nyo kat amuda tagtumpal kada kayo, no ti anak nyo kat makita yung ada pagbaliwan da, no ti anak nyo kat may bagada mo nga I love you mama, I love you papa, di man lumagto na iti puso tayo, kaya nagbalin tayo pa nga ganato nga bubra, di man ang makin ina. So kas dyan man kakabsat, iti pa ng trato tayo kuma, kanang iti papastor tayo, saan tayo nga itrato isuda, sa barang-barang. Hallelujah. Ado nagiti responsibilidad tayo nga may sa karnero kakabsat. Nga haanap na niya naskan nga may iyadal kanya tayo. Kasi kung may natin nga common sense, nga amutay kuman. E bagakon kakabsat, nagapot amak iti pastor, nang dahil ito observation ko. Awan di mang kumareklamo ni pastor tayo, ang observation ko. No, agpaskan tayo kumamag kakabsat, kas pa nang respetan tayo iti pastor tayo. Isuna iti awisin tayo. Saan na sa bali ng pastor? Ta iti damag taptan digital. Kamay post pa yan. Panunutan tayo kumamag, anya nga ta, timarik na ni pastor na makita natin. Ibagapan niya tayo, 24/7 isuna nga nakababad, iti Facebook. Uray na awan ibagbaga na, mahantay lang amo no yung tinipid na naman. Haan lang kumakakabsat, nga tejay, kahit tayo, iti pang panunutan tayo. Nang kasi pa nang respetar tayo, iti pastor tayo, anya nga tamat, iti marik na ni pastor. Saan lang kung mga di own comfort tayo, kakabsat, iti laglagi pa tayo. Ano pa natin ang comfort? DJ, para kanya tayo laang. DJ, anya ba ti mas the best para kanya tayo? Nung di panunutan tayo kumamad, anya nga tamad di paglakaan ni pastor. Anya nga tamad iti pagragsakan ni pastor. Nung ka kumamad iti tayo kakabsat, nga panunutan tayo iti kasta. Kapot at may isa na karnero ti Diyos, responsibilidad tayo dahil ang. Kaya di maudi, iti may isa nga karnero iti Diyos kakabsat, iti unang iti iglesia. Makad-adal ko manipod ka dagiti papastor na. Nangigan tayo, dagiti nagduma-duma nga testimonyo, dagiti papastor kayo na tayo. Kat damagot kanya tayo kakabsat, iti kinabayag tayo nga aday ito yung unang ti church. Anya ka di dagiti nakita tayo, na napipintas nga kababali, nga mabali tayo nga maadal, uno maadaptar kanya ka. Pero kini Pastora Risa, dahito yung itibigpig at laon unay, nakas namin na influensya na ikagkukubo. I-music. Dakal iti influence ni Pastora, iti music, iti dahito na church. Kut na makita yun, iti dahito yung agundaway, no music, iti pagsasalitaan dito yung section tayo, kanay nga dati bigbiday. Kat data, kat gapo, iti ipagpagatay tayo na panagserbi na iti dahito ng church. Na-adaptar na iti tutubo. Anya pa'y, dahito'y iti mga pulos na malipatan, kaya dahito'y iti may sanga na adal ko kenkwana. Adaan iso na iti turod, nga magkorektar kada iti saan niya nasaya at ipakita. No, ada makita na, saan niya nasaya at nag-post mo iti Facebook, tauray siya, iti maming ano na kama-message siya, iti. Di ka kubi nga, madinsa, di post mo, ang di profile picture mo, madi. Iso nga, sikat, agpanunod ka, nung gusto na jay, o pubraan, iso nga dahito yung kakabsat, tina-adaptar ko. At dahil hindi may isang ubing ko nga amok, ubing ko i Chodoro, nga nakita di papel
tricycle na nga makigimgimong Pentecostal. Nung naglaingag sa lawasan ni Facebook, iso nga na-adaptar ko dato nga message ko mag-isunang ako na, anak, makigimgimong ka. Iso nga kita akong basit na kita, ibagbagam. Kasi resulta na dahil ito'y magdaydayaw ni Apo Diyos, pinanpanuno na dahil ito'y kakabsat. Katatan, kanayon tayo na makikita. Kada kita tutubuhan kung ibaga na Simon. Ngam kanayon nga mahanga ni Bea. Ano ang kita? Ang ni Bea kakabsat. Di maisang. Kanayon tayo na makikita. Kung ibagbagang nagaputi pinangdilaw, kung pasat na dahil ito'y kakabsat. Kini Pastor Melchor, ayan. Kung natin tatay, at uri niya, di pagbagagay kanya, sige lang. Nung napansin ko ba't kanya na, at may bagbagang isunala ang kakabsat makita na ngay dagiti kasapulan iti church. Kat madaan iti turod, nga umasidon ka dagiti tao nga amuna, nga makatulong para masabat na ito nga kasapulan iti church. Anya pa'y, nagitag tutubo, among-amuyo. Nutunggal, punutin nyo jay. Jay, tricycle na, itod na para kini Apo Diyos. Ipagbulod na para kini Apo Diyos. Amen, madaydayon ni Apo Diyos. Kini reverend tayan, anya dagiti mabalita yung mga adaptaron kay kuano una la unay, kay bagay tatay, kay leadership skills na. Mano nga tawon yung nagbaling nga leader, iti pastor tayo, iti section. So nga makita yung mo, dagito yung miyembro na, kang muna, dagito yung tutubo leaders na. Itaptan, praise God, tauray iti WM, at dan iti officer, na taga-bigbiday. So ni Sister Josie. Dapayan iti opisyal na taga-bigbiday, iti district, iti music. Kaya nagito'y nagtutubo, halos ang nagtutubo iti bigbiday, membro iti music team, iti section na kabsa. Makita nyo, maadaptar tayo ununay, dagito na napipintas na ng banag, malipot ka dagito yung mapastor tayo. Kaya may isang na ibagay tatay, kaya kayo ngayon pa-size dato baga tayo nga, uray tulong isuna, kaya makita tayo nga lakayon, umay na ta dito, ang tak-tak doon, kaya makasermon pa ilaang, madaydayo ni Apo Diyos. Anya di maagal tayo dito yung kakabsat, na saan kung mga dagiti limitasyon tayo, iti manglapad kanya tayo, mga ramid kadagiti banag, nga nangayaban ni Apo Diyos, kada tayo madaydayo na Diyos. Apo Diyos, palakpakan tayo manisunod. Iso nga dahil ko yung agundaway, nagtatayo nagitag ko na ang karnero ti Diyos, kung kunakan tayo, ang mailasin tayo titinot na, surutan tayo isuna. Amo tayo kumamot, nagiti responsibilidad tayo, akas karnero ti Diyos. Kang runaan na, kadagiti papastor na insaan na kakabsat. Madaydayo na Diyos. Kati mauti na ununay, pagtutungtungan tayo pagbiitlaan, nagiti papastor tayo. Nga, mabalin nga, I don't have the right na makurek kanyaga, nga mang palagip matkedwada. Iti maisa nga pastor iti iglesia, ay wanan na nagiti arban na, kaya saan na nga palawat, iti tiyempo ti problema kakabsat. Aramid Kapitulo 20 verse 28 kuna na di jay. Kaya di amin nga arban na ipaaywan ti Diyos, Espiritu Santo, ay wanang kuna na di jay. John chapter 10 verse 12, ti makitang tandaan, panawan kay kitarayan na, nagiti karnero na, nung makita na maumay ti lobo, tas saan na pastor, kaya saan na ako kwa ita. Nang agyaman tayo kakabsat, na ti mano nga tawonon, mano nga problema iti naglaslasatan ti Assemblies of God bigbiday. Nagito nga papastor tayo, haanda tayo kay nga pinantanawan, mataydayo ni Apo Diyos. Swerte iti bigbiday. We are very blessed na ado iti papastor tayo ditoy. Hanggang na iti nagtuma nga mamin anuda nga agbalo iti pastor. Tanong umay iti problema, masukatan iti pastor. Nga magyaman tayo iti daytoy nga gundaway. Tanong umay iti problema iti daytoy na iglesia. Dagitoy nga papastor tayo. Saan da nga kasadagitoy natandanan nga papastor na tumaray da, gaputa, mabutong da, nga magsama iti problema. Agyaman tayo kakabsat. Anya pa'y, ipastor iti iglesia, tulungan na dagiti karnero na, amang ilasin iti timog ti Diyos. Kasi iti napasamak iti Daniel, iti tinulungan ni Daniel na magilaw na wag na jay, dream na jay, ni Ari ni Bukadnesar, inaduma-duma pa'y kakabsa. Iso ka nung dumtang dagiti banang, na dati saan tayo maawatan, saan tayo maputong, no masinod ka dagiti pastor tayo. Isuda, nagiti insaan ni Apo Diyos, nga mangtulong kanya tayo, nga makaawat, yung mangilasin ititimag na. Anya ba'y kakabsat natin ni Makudin?
nagtangkok at trabaho ti kalikabunan. Umuna na Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1, giganang 7. Umuna, ti may nga pastor, nagdagsan dapat. Awan, pakababalawan nga, dapat. 1 Timothy chapter 3, verse 1 to 7, muna na dyan. Dapat may salaang ti asawa na, managtupal, managparbang, nasayaan ti kababalik na, managpadabos, kabailan na ti mangisuro, saan amang martap mo na uyo, no di kat nasampal, yan saan amang nakirigor, saan arupa ti kwarta, may idalan na anayimba ti pamilya na, ken mapagtumpal na, nagiti anak na. Iso da ito nga buntaway na kabsat, baawatak laon una yung papa, no akay nga permit, kinastrictum, kanya may ide. No, puta pastor ka, katnas ka, nakasya nga ramidan, iti may isang pastor, dati pastor na saan na nga may turong ti pamilya kin anak nga, kas ano na nga may iturong, iti may isang iglesia kakabsat. Anyapay, iti may isang pastor, masapol ang agraeman, nag-isaan ang aming iglesia. Dinabasag dato yung inisang taklang unay. Kaya kasi there is a part in my heart na talagang agsangit para kada dito na pastor. Kasi nagdagsan gaya kakabsat, iti responsibilidad na naitod kanyaga. Agasan nyo, haan lang dapat kanunga da tayo nga taga-unag iti iglesia, iti mangraon kanyaga. Pati pa'y kumakalugayang dahil iti tao nga dati kanunga. Kas ano da nga maarami din dyan. Kas ano da nga maarami din dyan. At dahil iti nakita nga may isang trending nga post, amo nga mo dahil nagtutubutan dyan. Amo nga buya yun. Di TikTok, di may isang pastora na nag-trending, natatahibabash da. Tagaputa nag-arami da iti video, iso na nga pastor. Kaya nagiti agtutubo na nga pastor, iti linaunahan mo words dito Naitikat patungkol, iti may isa ka nga membro, may baga na nga, lilipat lang naman daw ako ng church. Agsabali na lang iti church. Pero magde-devotion pa naman ako. Kalkaralag na pumatlanta. Hindi naman ako magbabackslide. Hanap mo't na pumano iti pamati. Lilipat lang ako ng church. Tapos yung mga uding nga niya na dahil mga pastora, una na kami, Be, matatapos na ang 2023. Ano nang nangyari? Nung kita tayo, kasi nagsimple kakabsat, nga mamuhay na gadoy tinatamaan, katanya timapaspasama iti pastor. Kini pastor, iti dito nga kundawayin, pati iti Facebook page da, iti church da, graba ti membro da, nang gadoy iti mangbabash ken kwada, may bagatay nga bash, aglalaugan na dinadakas ti pagbagada ken kwanan. Iso nga uri na iti sermon ng kakabsan mamati kay makinsaan, kinutkut da, nagbiro na iti sermon na ito nga pastor, kaya nabirukan na ito nga pasat da, parts iti sermon na, mas usarin naman nga, magdildil-dilaw ket kuana, magbababalaw ket kuana. Imbaga nga magpapaligaw ka sa hindi nag-aaral. At mga words natin, ay pastor, nagbabaga, paano ka hindi ma-depress? Hindi ka nagbabasa ng Bible. Dahil royalty ka, huwag kang magpapatol sa just. Di royalty ka muna, nagapunta anak da kating ari. So nga dapat ka, no, saan ka mapumatol, iti, uri sinuditan. Katamuyo kakabsat, na gito'y na nakalkalda na sermon na mga pastora, inaramat naman nun na ang sapot ni nagdadaktos kanyaga. Iso ka din-visit ko din rabi di Facebook, na nagadun ti katawa, angry, ura di pa nag-birthday ng iman. Nagadun di nasasakit ngayong magbagada. Kada gito'y nga papastor, anya ti maadal tayo, tiday ko ng tao. Aramid Kapitulo 20, versikulo 28. Yun ang ibasa tatay. The first part na. Laglagipon niyo ko ma'am. Nga sakbay nga imbaga ni Apo Diyos, maaywanan niyo dagiti arban, da kami nga karnero tayo. Karnero yun. Anyan imbaga ng una. Anadan niyo nga rod, ibagbagiyo. Amen. Da kayo nga papastor, anadan niyo nga umuna, dagiti bagbagiyo, sakbay da kami nga arban niyo. Iti maadal tayo din yung sitwasyon. Pastors, please be more cautious as I call the music team. Agbalin tayo kuma nga mas nasirip. Ta iti jablo nasirip. Nga mangkikita iti abot ken ka tapno matnag ka.
unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 7 ko na. Tandaan nyo. Masapol ang pagraeman dagiti saan ang kami ta iglesia. Tapno saan ang maibabain ken matnag iti palabog ti Diablo. Ti kabuso iti daytoy nga gundaway ayatan mi nga pastors. Nasirib laon unay. Aramaten na pati ti kargaraw yo. Tapno na kayo ket matnag iti palabog na. Iti daytoy nga gundaway ipagat kanyayo saan nyo kumaalipatan day taabalikas nga naikapat itinagan nyo. Pastor. Iso nga agre-reaka naman minsan, may pagpagada nga pastor minsan. Pastora minsan. Dapat I consider this word. Dahil ito nga nagsimple yan nga word na pastor, nga may isang nasagraduan nga balikas kakabsat. Tatisa ko nga pastor kakabsat, niya Apo Diyos mismo itinamusar. Nga mang-refer ka na kititang tao nga insaad na, pinulutan na, pinili na. Katitila ito yung kung daway pastors, I challenge you. Haan nyo kung mga liplipatan dahil nga balikas nga naikapot, itinagan nyo. Dahil nga kinatagsan, dahil nga balikas nga pastor. Sakbay na kami kuma na aywanan. Kitaan nyo pa yung tibagiyo. Aywanan nyo pa yung tibagiyo. Sakbay na kami nga protektaran nyo pa yung tibagiyo. Hallelujah, madaydayo niya po Diyos. And as I conclude today, kakabsat, dagiti karnero ken pastor da iglesia, masapol na katinulong da. Iti miyembro, ikararag na iti pastor da. So managragsakan lang tayo na makikita na dagiti diakono iti unang ti church, dagiti leaders iti church, ikararag na dagiti pastor da. Na dagiti papastor tayo, at mga mga ikararag kanya tayo ang karnero pa. Hallelujah, madaydayo niya po Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kan iti pastor umakin karnerog sang kamaysada nga rumuar. Kan kastunan niya po Diyos, iti teksto tayo, na atupay dagiti karnerog na salpay na naiyapon. Now is the time nagsang sa kamaysa. Iti pastor ken karnero nga rumuar. Kini walang gawag dahil isaon niya po Diyos. Tapno dagito niya na iawawan na karnero. Dagito nga karnero nga salpay makakamoy kaimbagan na pastor. Kat may isalakan na. Tapno itutungtang iti buntaway ng supli niya po Diyos. Kadwa na ito mag-isuda ang ibaga. Holy, holy is the Lord God Almighty. Hallelujah. Praise your name. Tumatag man ito panagtakdar ito tunggal may sakan niya tayo. Kaskunan na iti John 10:16. Atupay na iti karnero na saan pa na naiyapon. Anya dar aramidan tayo na karnero iti iglesia. Anya dar aramidan niyo nga pastor ito ng iglesia. Ibaka kanya tayo tinay pinagutaway. Haan, uno awan iti maaramidan tayo. No saan tayo naayaban, uno dawatan, iti pamabilog iti presensya ni Espiritu Santo. At iti dayo ito nga mundaway kakabsat. Kasko na, iti celebration tayo tanta saan namin na nakasentro iti pastor. No di kat nakasentro pa kada iti karnero. Tawatan tayo ng Espiritu Santo iti anointing na iti dayo ito nga mundaway. Ikanda tayo iti turan, ikanda tayo iti power, ikanda tayo iti panakadalos, tapno maaramin tayo iti responsibilidad, na kaya niya po Diyos na ipaaramin kanya tayo. Tapno magkantay pa iti tiyamag ni Diyos. Hallelujah. Come, Holy Spirit. Lord Jesus, glorify your name. Let your presence flow in this place, our Father. Jehovah Rapha, Jehovah Rohi, Jehovah Jireh, Elohim, Yahweh, El Shaddai. Hallelujah. Move mightily in this place. Yes, Lord God. We call your Holy Spirit. Yes, Lord. Come, Holy Spirit. Yes, Lord Jesus. I need your anointing coming around. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul.
captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power and you. Nothing compares to this place where I can see your face. I worship you. I worship you. The Spirit and me. Try reaching for your heart. Yes, Lord. Yes, Jesus. Anoint your people. Strengthen our pastors. Empower our pastors, Holy Spirit. Speak each one of us. Hallelujah. Where I can see your face. I worship you. I worship you. Spirit and I worship you. Yes, God. Yes, Lord. You hold my life in your hands. I feel the power of your Spirit. Your power and you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you, Spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power and you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you, the Spirit and in truth. Hallelujah. Iti daytoy nga bundaway, kakabsan ng karnero, iti daytoy nga iglesia. Let us pray for our pastors. Hallelujah. Iti daytoy nga bundaway, ang aming nilangitan, ikararag ni ka. Iti empowerment ka na dito'y nga mapastor ni. Iti renewal ka na dito'y nga mapastor ni. No nabanog na hapon, ikam isoda iti piksa, renew their strength, empower their faith. Hallelujah. Touch their hearts. Do not neglect them, Lord. Makita maabog yan ang mong dagiti araraw iti
Thank you, Jesus. Kati dito yung gundaway, ideklarami, ibalegi. Itinagan na po ni Jesus. Ideklarami, ibalegi. Itinagan niya po ni Jesus. Ideklarami,